Aphrangsi radio karju arat atum an aphan kardom pajirlo. Pini chihu chiput ajaimek along kachopha pon lake Sir Dilip Bey. Kachopha ateng pen alangli ta nangchetongdunlo. Non ilitum studio alongsi dolo. Kardom sir. Kardom. Lasi non alangli akai alamo pen chenglok jutang jubat kachinghon lamarjan ahin angton alam chihu chiput pon iklo na. Lasi sir, nangliphan kechengsi nangkarju ponji ke lahenlo. Nangli komantu aningkansi lamarjan kacheparjandun chenglo lapen kopi alamarjan iklo? Tangte aphrangsi neli nangliphan lapente la radio karju arat kadokave aphan ning aklong pen kardom pajir iklo. Lalo neli jasemet keklem cheng pulo tangte neli ningkan 2002 aningkansi klemlo. Lapente labangso keklem un cheng alamarjan abangke kadokave ta chini tahai, Ove Aharchi. Lasi neli klemdunlo. Ove Aharchi pulote halaso ahut pen kachethang non puta chethanglang. Lapente Bikha Mahajon pu amen kachelong ke nangli laso alamarjan penlo bon. Ahoklo. Laso alamarjan along cheparjandun pen ajoksi neli men asonsi labangke dokoklo. Choro piklo. Nangli komat aphansi ning kedok mate kelangdun, kachinidun pensi lamarjan along kacheparjanji aphan ning kehang iklo? O, jasemet ke neli halaso ahut ke lamarjan cheparjanji aphan ba ining kedok pini lapuson ta neli ke ave lapen cheparjandun longji pu aphan ta matha thepin. Setame lahai ahin abangke ining abang hang-o. Aphrang ke jasemet ke neli ke lunsi kelun areji pu. Ma guitar pini si charli, lahai si lapen lun lunpo. Hindi alun pen chenglok kaprek kaprek alun setame lunpo. Lalo la jirpi jirpo atum pen non lunsepo Raju Rongphar. Alangtum pen pu ilitum a-film director lo Babu Rongpi. Alangtum pensi pu charlibom. Jasemet pet abang lahelo neli hala school lapente la college charlibom ahut neli penang an drama, one act play lahai hui neli penang an klemdun. Lapente la festival along. Non zonal festival along punoi neli penang an halaso ahut drama abang chepatedunpik lapente nong-e ta nangpi-o. Labangso ajoksi la ningkan 2002 aningkan Sir Sarthe Terang lo, Ove Aharchi director lo, lapente la ex EM Karbi Anglong Autonomous Council, Sir Robi Kumar Phangcho, alanglitum Karbi Lamarjan Semarji pu labangso a-character kiri ajoksi neli hem vanglo, neli po neli pai atum aphan arjulo, labangso karju pen amatsi neliphan ta nanghanglo, amatsi neli dun amat thekthedet ta to nangcheparjandunpo pu amatsi dun kedunlo. Lalo. Choro piklo. Nangli keklang cheng alamarjan ke Ove Aharchi pulo. Ahoklo. Lapente halaso kacheparjan along a-ot mate a-character nangliphan nangkepek abang Sarthe Terang sir. Kalanglo. Lasi nangliphan laso a-character nangpekdet pen nangli ning chedok ma? O, laso alam aputhak lahelo. Laso alamarjan along la Bikha Mahajon pu a-role abangke akaprek atum madu ta keklemji aning hanghe halaso ahut. Hanghe athe lake Arleng Kesar a-role pina. Lalo pen Arleng Kesar halaso ahut cheparjan thekji pu ta cheparjanje saidelang. Seta voiphit seta neli la drama along Arleng Kesar a-role ta cheparjan, ma mentuni ke ariso ta cheparjan lapu lahe. Labangso Arleng Kesar cheparjan elong longni, labangso nangthek unlong ajok. Nesi la Sir Sarthe Terang abangke neliphan labangso role abang nangkepeklo bon. Amatsi neli klem nanglo asapso isi kamatha ke dolo he, athe Bikha Mahajon a-role pulo tangte hala abangke 60 plus. Ningkan 60 sose arta asarbura a-role lake. Lapente neli abang halaso ahut ningkan 30 ta plengplechet arta si dolang. Lalo amatsi laso abang, halaso Arleng Kesar abang kosonsi kangni kedo ma, kecho kejun ma, lahai lam kaningje koson nangji ma, 60 plus. Ningkan 60 sose arta asarbura kosonsi cycle ta kevek nangji, cycle karlu koson nangji ma, kesun nangji ma, lapente lam ningje koson nangji ma, lang chohang, me chohang pen chenglok. Kaprek kangni kedo kedam ot koson nangji ma, labangso kamatha abang asapso dolo lapen aphi pachingbar phan bor-ilo. Laso ajoinesi kadokave rat abang sap aning dok tahai. Lalo. Lapen nangli ta laso character ke ning chedoklo. Oh, asapso lapu nangkepek ateng pen choklo ma pu ansi sir aphan ta charjulo he, director aphan ta choklo pusi pu. La. Churupiklo, nangli klardak pen lapuson nangli lam kachethan apot. Nangli 2002 pensi lamarjan keklembom vangbomlo. Kalang. Lapen te nangli ta cheparjan ahin pen abangke abarim asonlo. Lasi nangli la ningkan ingkoi soselo lamarjan ahin keklem. Halaso ta nangli pina an ahonsere atum pen chetonglo, lapen klemrap penlo. Ahoklo. Tangte halaso ahut ahonsere atum pen non ove kimi ahonsere atum along kacheparjandun, kacheprek kosonlo? Jasemet lahelo, halaso ahut ke neli ke abarim nai pu kali, neli pen abarim, neli anpar abarim ta dopik lang. Ningkan 2002 aningkan pen abang, labangso ahut ke nelitum ke akimi asonlo. Sitame nelitum aphan kethan sar Sarthe Terang abangsa drama anatthu abangke penang alangli ta kacharlidun tang do, lapen thek ta thek-o. Alangli one act play drama lahai acting nangji pen chenglok, bang aphan kethan nangji pen chenglok, penang an thek. Lason thakthaksi Karbi Anglong ako dothulang sar Joysing Tokbi. Lata alangli thekpik. Alangli ta drama ahin ke thekpik. Lason thakthak do-o kethek. Sitame halaso ahut alanglitum nangkethan kadokave pen labangso nelitum keklemdun long. Labangso bangso ahut ining rong-o lapen te nelitum kadokave ta kosonsi thekji ma. Kosonsi kacheparjan thekji ma, kosonsi lam kaningje ma, kosonsi ekeng dam nangji ma, koson ma hala a-ot, character nangkepek pen a-ot labangso abang kacharli, abang kabor-i abang neli pudet de halaso ahut anuttin ta netum laso abangke kabor-i do. Lalo. Sitame isi pudam ingtung, non lom ove kimi atum abangke jasemet labangso ahin abang charli an aning hanghe ma pusi neli matha. Athe drama workshop pen chenglok, seminar pen chenglok, ilitum kecharli nangji aphan kaprek kaprek a-platform penang an dolo dak, Film Society pen kehang ta do, Karbi Culture Society pen kehang ta do, la thonsak thaksi Guwahati kaprek kaprek along program ta ilitum aphan nanghangpik voiphit ta, ilitum la ove kimi artist atum abang laso abang dunde, lapen charli ingtungte. Lasi neli pudai abang la Bollywood, Hollywood alam arjan la TV along ba kaprek kaprek screen along kelanglok pen ke ilitum thekthe. Kalang. Drama knowledge dovek nangji lapen drama knowledge dolo, drama gyan dolo pulo tangte lasi acting nat ahin noi abangke improve ji ba mesenji pusi neli matha. Non lun kelun atum moi, kekan atum moi, halatum ta expression pi nangkok. Kalang. Ultimately ke drama pen kacherap abangke thepik hangjanglo. Lasi lahelo kacheprek ke, halaso ahut ke klem mepik, penang klem me do, lapen non ta keklem no ke kali, sitame non ove kimi atum aphan abang asap kethan nang abang ilitum akesiksak do. Lalo. Ba than nangkoklo. Athe alangtum lahai a-knowledge abang charli nanglang pusi neli matha. Lalo. Non ove kimi atum abangke chechini chetheklo pote, lapusi chingki chethanpo, lapusi lun arjan, lam arjan sitame klemponpo, drama ahin abangke la-an ing-arveng lapuson. Ahok, ahoklo la. Pulote la drama ahin abangke ili ove kimi atum sitame kacharlidun ke akenangsot. Kenangsot. Jongsi ansose Karbi lam arjan pa-improve hilang ba pame hilang pulo tangte ilitum la anuttin, abangphutin artist atum ta, bangte direction kipi atum moi, kosonsi direction pi nangji ma, kosonsi script tok nangji ma. Hala aphrang phrang atum keklem atum along labangso kacharlidun ta kenangsot lapen kaprek kaprek adim ta dopik kacharli adim. Kosonsi charli nangji ma pusi neli matha. Kalang, ahoklo nangli puta. Lam arjan angbong keklemdun pen koloso alam arjan si nangli ning kachingsam nailo non an? La pulo tangte alam arjan ke penang an do, penang an klemdunlo. Ta jasemet ke bang kepek aling lo. Kalang. Script, lapen jasemet ke neli ke akesar arjan si cheparjanlo. Songbong pen ke mesen ke lahenlo 2007 aningkan. Malong Monjir pu neli klemlo. Ladak ta sonak thaklo. Isi akehai a-role, akesar a-role. Labangso lam arjan abang lang mesen. Lasi la penang lapen te aphi thu Haimu klemlo. Penang la art film amokhan ke mesen san pusi neli matha. Ta ning chingsam nai ke, Malong Monjir. Malong Monjir mesen. La Sir Rajiv Kro si direction pilo. So ahut Malong Film Production Langlokso pensi paklangponlo. So lam arjan abang mesen. Lalo. Chorupiklo. Nangli jutang ahin sitame kachinghonpik abangphu. pu lamarjan anat kosonsi kachinghon ma jutang ahin ta nangli kachinghonpik abangphu. Tangte nangli la jutang mate cultural ahin komantu pensi keklem kacherapdunlo? Oh, la pulo tangte pining pen ningkan 32 aphrang. Laso ahut abangke arta ta bihek lang sitema. 6, 7, laso alom. Halaso ahut abangke nelitum ke jutang ahormu chini sitame kekandun abang ning ha. Nimso Kerung Rinong Chingdi pen chenglok festival ahut lahai si kandun pajai pajuilo. Ahut pen kan, ahut pen kandunde pu ahut la. Seta la ZKYF kecheng aningkan pen. Pining aningkan 32 lo ho. La abangke ingtontepin si neli la KCS a-program along ba KCS along arpu ta non ke dodunlo. Ba halaso ahut pen ta neli unit along pen kecheng pen zonal pen chenglok an ingtontepin si neli non ta klemdunbomlo. Lalo, non puthot nangliphan nangkarju abangke lalo, nangli jutang ahin abangke kachinghonpik abangphulo. Sitame penana ili Karbi atum ke pudamde nangnanglo, ajahak atum ke la jutang keklem sitame lapu-an ing-arveng lapuson theklong. Kalang. Te nangli nangthan-ik tha, nangli ningkan 30 sose lo jutang ahin keklem ta. Si kosonlo labangso a-field along mate la jutang keklem along ta kesung keboi lapuson do ma? Kesung keboi abangke labangke ilitum joike puke kalidet he. Labangke voiphit ta neli keklemdun ke kenangsot pu abang mathalo, athe neli lamarjan keklembomlo, lapente lamarjan keklem along Karbi ajutang jubat, anim rokom, pindeng sumpot, Karbi atum a-ot adur hako pen non kosonlo. Halahai alamo aputhak sitame angton pen kechini kenangsot. Ilitum non tomo tomi pen chenglok, haimu punoi, thongnokbe punoi, kaprek kaprek lason dopik lang. Lapen hako Karbi atum anim rokom alun temo kopipilo kosonlo. Lahai aphuthak ta kechini kenangsotlo. Lapente la mo pen Karbi atum kecho kedo a-ot kosonlo, kopilo, lahai abang ilitum chinine pulo tangte ilitum Karbi alamarjan labangso tomo tomi ketok, a-script ketok pen chenglok, kacheparjan a-ot pen chenglok, lahai abang ilitum asap akesung dokok-i, lasi chinivek nangji pusi neli matha, lapente kacherap abang ta thepik khangjanglo. Athe Karbi atum kecho kejun, kedo kethak, apindeng sumpot, anim rokom pen chenglok, kardom kardi lahai ke ilitum lamarjan pensi ilitum penang an ke paklanglo. Lasi hala ilitum a-culture ba ajutang abang chinine pulote itum lamarjan along pen kepaklang sitame mo kechokche ba ketikuk dokok-i. Athe lamarjan abang ilitum Karbi atum det lake langji pu kali, lake ilitum pirthe adang si non abangke kelang. Madu alamarjan ta bang, alamarjan ta ilitum langbomlo, ba ot ta langbomlo, ilitum a-ot seta bang nanglangji, lasi Karbi pu labangso a-ot abangke ilitum choklim si, itum lahai lamarjan pen chenglok, kaprek kaprek social media pen noi, ba ajan noi electronic media sitame choklim si paklang nangji pusi neli matha. Lasi jutang anat ahin abangke ilitum thekvek nangji lalo. Kalang, choro-pik anlo, nangli kaningje ta ahoklo. Nangli kacheparjan kethekji aphan konatne komatne along pen kacharlidun do ma? Labangke jasemet abangke neli nohok ta charli un-e pule pudet ta chok. Sitame la mo pen lamarjan klemkle ako la One Act Play, lahai a-drama penang klemlo. La ZKYF along sitame, ba college along tame, lahai klem pensi mathabom, mathabomsi ot non aphi abangke workshop elong longni, seminar tame dun, lahai kosonsi kethekji ma. Lahai mukha non ili pen akethek do, dak senior atum Sarthe Terang atum do, ha Rajiv Kro atum do. Lason alanglitum acting amokha ta lang unbomlo, alangtum keklem kedam lang unbomlo, lapen anpar sitame ihut isi Karbi Anglong pen nang an a-producer ba director atum vangpik. Guwahati pen, kaprek pen, dak kaprek kaprek Karbi atomo aphuthak, Haimu Thongnokbe tangho, Serdihun tangho, lason kaprek kaprek atomo dak nang pen alamarjan nangkeklem dopik. Halatum along klemdun long. Lapen halatum along jasemet ke lahelo. Kosonsi halatum production kosonsi latum keklem ma. Lapente acting anat ba direction anat kosonsonsi latum keklem ma. Halahai ahormu pen charlidunbomsi non aphi abangke pu klemdunbom. Klemdunbom masi akaprek, akaprek drama school tangho. Lason kedun pini puke dunlongledetlo. Kalang, kalang. Choro-ikpiklo, nangli abang ke la keklem pensi kethek-iklo. Klembom vangbom, klembom vangbom pensi. Charlibom, klembom lapulo jo. Non ta charlibom la. Lalo, choro-ikpiklo. Tangte nangliphan ke ke-ongdung abang ke kapachelai ta kethek pen ta pen an atum ke nangkechinilo lapen te nangli jongsi stage jongsi karlulo pute nangliphan abang ke kangnek ne abang avelo. Nangli itheve le lam kaningje ta kangnek abang ke chekhang un-elo. Tangte laso kapachelai kosonsi nangli kethek? Jasemet ke neli ke kepachelai puke kali. Seta ephar pen ke asapso kangnek meme alam la isi hini bipon ba neliphan nangtheklok ta monit atum isi kangnek meme lason arje ba lason pine do tahai lalo he. Isi kamathapon do rat aphan lapu amat lam kethan abang ke asap arjujidet tahai. Lasi asapso kepangnek pen alamthe pen jongsi ilitum cheparjan-i pine pulo tangte rat atum asap arjuji lata mathalo. Lapen ilitum la arnivang Karbi akhei kerengbom along, Karbi akhei atum a-ot akechok, akechokche do, lahai mokha pu isi rat pen kechethan chimum pu amen pensi nelitum la klemlo. Lapen jasemet abang ke nelitum aseng pu isi aphrang pen keklem do, Sir Rajiv Kro pen chenglok. Ilitum Babu Rongpi dolo, neli dolo, Longsing Ingti dolo. Aphrang ke ilitum along sarpi kehai do, angko ke sarpi kehai do, Maloti Rongpipi la alangtum kadokave pen chelangsi ilitum la aseng abang ke klembom. Jasemet abang ke lahelo Karbi akhei atum laso drama keklem. Pate lahai stand up comedy keklem pine pu amonit abang avedet. Amatsi nelitum abang ke kecharli amat, charlibom amat non puta klembom lapen te ove mi atum ta kaprek kaprek lason athak one act plays tame, stand up comedy tame nangcharlidunbom ba charli rappet long asonte pusi neli matha. Lalo. Choro-ikpiklo, nangli penang alam thanponlo. Lapen te non nangliphan puthot nangkarju abang ke lalo. Akenangsot nai tema lata ho. Thevoi kimi atum ta nangli along pen penang alam nangcharlidun longpo. Lasi nangliphan nangkarjupon thuji ke lalo. Nangliphan kacheparjan a-ot mate character nangpekdet aphi lo pulote, nangli halaso a-ot mate character chepathekji aphan kosonsi kachesiklo? Oh, labang ke lalo. Jasemet abang ephan nangpekdetlo pulo tangte, non kenangsot nai isi alam lo, neliphan kaita nangpekverlo, Arleng Kesar. Akesar nangpekji 60, 70 arta. Neli arta ke ningkan 40 avelang, 50 avelang pulo tangte, ningkan 60 amonit lata akeduk do, akeplang tahai, plangpik tahai, hala script ateng pen laso kepeklo pulo tangte. Nangli akeduk nai abang ta arta ke ningkan 70 lo pulo tangte, akeduk amonit abang chair pangni amtoilo pute chair along, suki along kosonsi ingni nai ma. Halaso ot ba aning ithi, aning ithi ta akeduk aning ithi belek, akeplang aning ithi belek, hala dialogue anta prek-eji. Kalang, kalang. Si kangni, kedo, kedam, kecho, akeduk atum kosonsi choji ma, akeplang amonit same arta lo, 70 arta akeplang amonit abang kosonsi choji ma, kangnek ta lasonlo, kachiru ta, akeduk abang akachiru prekchet tahai, akeplang abang kachiru prekchet tahai, o lahai a-ot kadokave abang nangpeklo pulo tangte aphrang labang mathadam-etpo. Koloso angdeng si nephan nangkepek ma. Lasi anuttin artist isi kenangsot abang lahelo, nangkepeklote la dialogue le kelangchot nangji kali pusi matha neli ma. Hala kopi a-ot si nangpi ma, arta kopi a-class amonit ma. Mo pen neli pulo, akeduk akeplang ma, ko-an akeplang ma, o lahai kadokave mathadam-et pensi itum ningje nangpo. Lang kechohang ta, keduk atum kechohang do, akeplang atum kechohang do. An kechohang ta lasonlo, kecho anta lo. O lahai abang jasemet iphu along charlidam nangkokpo menmen. Pute laso kacharlidam kethekji aphan abang ke, ahokpet abang ke drama abang ke. Drama abang kenangsot. Nangsot lo. Kenangsot lo drama. Athe ilitum aphan ke a-ot si nangpekchotji. Kalang. A-ot hala script writer atum, director atum jongsi a-ot nangpeklo pulo tangte, menmen si ili abang ke, halaso ot abang ebang arlo luchok nangkokpo. Kalang, kalang. Kachorek abang nangpeklo pute kachorek atum ta kaprek, kaprek, kaprek do. Kalang. ingcham nangpeklo pute ingcham son thomkep pu apot koson nangcham abang ma halatum nangkepekji, so ingcham atengsi klem nangkokpo. Kalang, kalang. Lalo, lasi ebang arlo, halaso character abang lutchok nangji. Choro-ikpiklo, nangli pen an alam klardak pen la ove kimi atum aphan mate radio karju arat atum aphan tame kethan apot. Si non puthot nangliphan nangkarju thuji. Nangli sitame inut abarim asonlo, cheparjan ahin abangke. Lasi non apor ahut, ilitum la lamarjan ahin kopu atovar si kedambomlo, nangli kechini ateng, mate ketheklong ateng. Oh, than la, nangji ma. Labang ahokpet alamlo, isi pen langdam pute sap-o ningduk memelo. Athe kecheng pen ilitum ahoklo, langdamlo pulo tangte lamarjan ke dopiklo. Aphrang pen langdamlo pute dopiklo. Kelang ta chongvai kroi anlo non ke. Kalang. Lapen te neli kachini ateng te dak Assam along tame Assamese akhei pen det ke Karbi lo. Lamarjan ke-ongnei ke pusi halatum ta nangpu. Kalang, kalang. Lalo. Laso abangke mesen alamlo, voiphit seta isi kelangdam nangji abangke lahenlo, keklem kedam atum, non ove kimi atum. Jasemet script lang nangji. Koson a-script klemsi meji ma. Lapen te modern film. Non ove kimi atum kelang a-film pusitame, koson klemsi meji ma. Jasemet abangke ilitum Karbi atum anim rokom, tomo tomi, kedo kethak, apindeng sumpot, alam eki. Labangso abang ilitum dak lut pame nangji. Karbi a-film. Pulotang Karbi alam a-film pu abang kalidet nangji. Kalang. Mane alam ke Karbi saidelo, pindeng sumpot dak Karbi puhui pak theklongle, pekok epak theklongle pu abangke chokchedet nangji. Ilitum kecho kejun ta Karbi a-ot pensi pon nangpo. Lasonsi pon nang. Mo pen neli pulo, akeplang atum kecho do, akeduk atum kecho do. Voiphit seta Karbi latum kejo pu laso abang do nangji. Angnim do nangji, lasi laso abang jongsi matha ponpe pulo tangte akaprek anatsi dambomji. Neli non pen an thekponlong la lunarjan keklem, kadokave keklem puta, mane kehingno pu kali, mesenlo seta pakeng pon pulote me-ong choji. Pindeng sumpot noi, alamthe noi, athe nangtum YouTube alongsi pi pulo tangte lake pirthe adangsi kelang. Kalang. Lasi YouTube kangpu pen Karbi a-film, Karbi pu akhei atum lahelo jo, a-ot ta kecho ta bang pu helo. Lahelo alamthe bujiji ta ilitum le kaprek kaprek akhei alam alun le langbom so alamthe ke bujiji seta lang mesen puji. Kalang. Ta pindeng sumpot pen det le ilitum kalilo, lake alamthe pen ajat pen bang chepavirve. Lasi ilitum ta laso abang jongsi klem pulote mepikji, lapen isi abangke, non abangke cinema hall ta avedetlo. Aphrang ke ilitum la Durga Puja ba nanglelo, budget ke-YF hulo pulo tangte ilitum along along lamarjan paklang pen producer atum ke lasi tangka kadokave ta chepangrum thupo, ale dopikpe pusita keklem amo an chepleng pen ako kaprek alamarjan abang lason klem pon thulo. Lason lo seta non abang laso kavedet, abang asap kasiksak do, lata isi nangketikuk dun dolo. Lasi neli kaita sorkar atum aphan ta chepu, kenangsot kenangsot adim nangsemarpi pusonte mesenji puta neli kaita choningriver, lapen te non nangtum radio ahoi pen sitame neli sorkar atum aphan ta choningri. Lalo kali pute Karbi alamarjan asap akesung dokokji. Kalang. Lalo, lapen te lamarjan vek keklem kedam atum ta akaprek mathathe pinra, Karbi akhei anim rokom pindeng sumpot kosonsi ilitum pirthe adang atum palang phrongji ma. Laso abidi abang, abangsi kaita matha pon pensi klem nangji pusi neli matha. Kejui kalidet nangpo. Kalang. Nangli abangke ningkan ingkoi soselo lamarjan ahin ta klembom vangbomlo. Lun ahin tame nangli ke lamarjan lun le angko pensi lun ta kachini abangphu lo. Tangte halaso ahut akai alun pen non dobom, mate la non malom ke ilitum la music video si music ke-ongdung video. Ke-ongdung. Aho. Si lun alamthe ta halaso ahut pen non kosonsi kacheprek nangli pudam tha. Athe non malom kahak dong ke ajir ta damdedet ta ajir damde, ahoklo. Si nangli laso aputhak kopi thanji. Ahoklo, lun alamthe pulote aphrang ke ilitum ke la bong-o alun, ba bor-et alun, ilitum ke alun ajir do, lahai ajir pensi dambom. Kaprek kaprek atum ason, bang akhei alun asonsi itum ke damvet, damvet. Non abangke langdamlo pulote lahai ajir pen ta langdamdetlo. Kachingki ason muthe ate-ot abang asap kaprek chet puchotlo. Kalang. kachingki alamthe itum, ilitum la non ason chingkivoi alamthe asonsi lun along ta do-etlo. Muthe ate-ot abang kaprek ponchot anchotlo. Lasi alamthe ta asap kepachoklim aphanta bor-i ponnai pusi neli matha. Lapen jasemet ke ate-ot mo pen neli pulo, Karbi angnim dun nangji. Konane Karbi alun ate-ot jok ponchom me ma. Abarim apot jok ponchom ba isi bak angnim pado pon nangpo. Karbi alun lake pu isi kepachini aphan ason. Nane pongsi along tame, cheng along tame, kopine ason bak labangso do pon puson de me ongchot. Seta non malom abang lalo he. Pen abang modern a-line pu amatsi ilitum Karbi angnim abang ke kepavesi ong munak lo. Lapen lun arjan anata music video anata pindeng sumpot na langdam pulote neli kaita puver la screen ape ke chithur arere noi, pini pekok do, pini pekok pen le kan ta lang abang do pu neli pubom. Kalang. Athe ilitum ke la, suppose South Indian, Hollywood, Bollywood a-type ke semardun ke itum phudundelo. Kalang. Ta ilitum mena a-type jongsi, mena Karbi atum akedo kethak a-type pen jongsi ilitum klemlo pulo tangte, halatum ta langthu. Kalang. Athe halaso keklemdam abang ke, Bollywood a-type keklemdam abang ke, Bollywood ta ledunde, Karbi a-film ta kali, angbong dokok oti. Lasi neli puverlo Karbi alam a-film chot pu neli pupu abang ke lalo. Choro-ikpiklo, nangli la radio karju arat atum aphan lapuson alam keme kethan apot. Lasi non abang ke kijutsi lo nangliphan karjuji. Non cheparjan mi mate ove kemi ahonsere atum aphan nangli ahin pen kopisi pachini ingtung? Jasemet pet ke lahenlo, non ove mi atum ke arpu ta thepiklo, kamatha nangji ta. Ilitum khei alam, mo pen pulo, ilitum longri alam pen chenglok, kaprek kaprek alam sitame, ilitum kacheparjan atum abangsi, ilitum lun pen, lam pen, kadokave pindeng sumpot ahin punoi, Karbi atum kecho kedo ahin punoi, kacharli ahin punoi, lahai kadokave ta, la ove kimi, non ove kimi atum, la lun lam along sitame pachokpon pame nangpo, lapente nangli lun arjan le klem pusitame, rat aphan ali kedo, bai a-message kedo pensi klem nangji. Neli pen aphrang artist ado lang, ba nelitum keklem uncheng ke charli athai ta ave. A-drama workshop pine pu ta avelo, aja ta avelo, seta non abang ke do. Muthe keklemdun abang aning hanghedet. Lasi ove kimi atum non neli ahin pen choningri abang ke lalo, lahai drama workshop tangho, seminar tangho, lahai kaprek kaprek along jongsi klem ulo pulo tangte, chethan chimum longdun ulo pulo tangte, chinipo, lapen alam arjan kadokave ta improve po. Ning hang aling klem tapret pu abang ke ilitum quality ta kombompo, mo kijutsi abang ke alam arjan si avedetpo. Lalo. Choro-ikpiklo, nangli ahin pen la ove kimi atum aphan ta cheparjan bom aning hang atum pen ta klardak alam kethan apot. Lasi nangli sitame sonsuri asai do tema. Puvoiphit nelitum nangchopha ateng pen nangli vanglo, lapente jutang jubat pen chenglok, lam arjan ahin tame itum pen nana alam chethan pon longlo, rat atum aphan parju longlo. Lasi nangliphan sitame choro-ikpiklo, suri suri akachoro pajirsi, pini kechoro chipura jai mek abang ke lapu-an ington pon-iklo na. Tangte choro parlo, neliphan nangkepha apot, kardom. Kardom.